Ja sellega hakkab meie selleaastane roheline laine konverents lõppema. Kindlasti kõik, kes te täna siin kuulasite, kas koha peal või veebiülekande vahendusel, võtisid kaasa midagi enda jaoks. Üritades paari lausega kokku võtta, mis minul endal isiklikult kõige rohkem kõlama jäi, siis võib-olla esiteks see, et kestliku ettevõtlusega tegelemine ja kestliku ärimudeli viljelemine on loomulikult hädavajalik selleks, et tegeleda meie ees seisvate keskkonnaprobleemidega, aga järjest enam ja enam on põhjuseid, miks see on ettevõttele endale hädavajalik. Ja nagu me kuulsime, siis ei ole see mitte enam ainult konkurentsieelise küsimus, vaid see võib mingi hetk osutuda ka ettevõttele tegelikult ellujäämise küsimuseks. Ja loomulikult lisaks sinna juurde siis kõik need muud kasutegurid ja võimalused, milleks on töötajate heaolu, rahulolu, värbamine lõpetares, nagu me kuulsime, võimalusega minna ka pensionile ja oma ettevõtte maha müüa. Oluline on alustada. Nagu me kuulsime meie välismaistest kogemustest, siis tegelikult väga võimalik, et paljud ettevõtted juba tegelevad sellist asjadega. Kas nad ei ole lihtsalt teadlikud või nad ei kommunikeeri seda. Nii et rääkimine ei ole hõbe, selles alas on rääkimine just kuld. Seda tuleks julgemalt teha. Ja viimane asi võib olla, et kaasatud peab olema terve ettevõtte. See ei ole ühe huvigrupi või ühe töötaja ülesanne. See on ettevõtet läbiv väärtus, mis peab algama ülevalt juhtkonna tasemelt ja olema läbivasi, mida ettevõttes usutakse. Ma tahan tänada EAS ja KredEx ühendasutust täna selle suurepärase ürituse korraldamise eest. Ma tahan tänada meie partnerit Rohetiiger, kes on sellesse teemasse panustanud. Aga eelkõige ma tahan tänada kõiki teid, kallid osalejad, kes te olete siin koha peal või siis kuulate meid veebi ülekande vahendusel, et te täna siin olite ja võtsite selle aja endel kestlikkuse ja jätkusuutlikkuse teemadel kaasa mõelda. Ma loodan, et te saite tänasest pärastlõunast häid mõtteid, aga eelkõige ma loodan, et te saite natukene inspiratsiooni ja võib-olla veelgi enam julgustust alustada või jätkata enda kestlikud teekonda. Aitäh teile!